Eh bien, voici une nouvelle histoire. Il était une fois une adorable petite fille. Elle vivait avec sa mère dans une chaumière, à la lisière d'un bois. Sa grand-mère lui avait tricoté un petit bonnet rouge, et comme elle le mettait toujours, les gens l'appelaient le petit chaperon rouge. Sa mère lui dit un jour: Ma petite fille, ta grand-mère est malade. Porte-lui cette galette et ce petit pot de beurre. Ne t'arrête surtout pas en route et fais bien attention au loup. Le petit chaperon rouge embrassa sa maman et partit gaiement. Après avoir longtemps marché, le petit chaperon rouge fut bien fatigué. Je vais m'asseoir ici et cueillir un bouquet de fleurs pour ma grand-mère. Bonjour, petit chaperon rouge. Dit soudain une grosse voix derrière un arbre. Que fais-tu seul dans ce bois? C'était le loup. Je vais chez ma grand-mère qui est malade, répondit le petit chaperon rouge. Alors, tu irais beaucoup plus vite par ce chemin et tu trouverais beaucoup d'autres fleurs. La petite fille repartit en oubliant les recommandations de sa maman. Hé hé, le petit chaperon rouge m'a cru, Ricana le méchant loup. mais le chemin est plus court, c'est moi qui le prendrai. Comme il n'avait pas mangé depuis longtemps, la faim lui donna des ailes, et il arriva très vite à la maison de la pauvre grand-mère. Il frappa doucement à la porte. De son lit, la grand-mère demanda faiblement: Qui est là? C'est moi, grand-mère, votre petit chaperon rouge. Je vous apporte une bonne galette, dit le loup en faisant une petite voix. Tire la chevillette et la bobinette, cher rat, dit la grand-mère. Le loup ouvrit la porte et se précipita dans la chambre. La pauvre grand-mère essaya courageusement de lutter, mais le loup était bien trop fort, et il n'eut aucun mal à l'avaler tout entière. J'ai encore faim, pensa le loup. Je vais attendre le petit chaperon rouge. Il doit être plus tendre que la grand-mère. Il enfila le bonnet de nuit de la vieille dame, se coucha dans son lit, en cachant son affreux museau sous les couvertures.
après, le petit chaperon rouge arriva. Bonjour, grand-mère. Oh, quels grands yeux vous avez. C'est pour mieux te voir, mon enfant. Et quels grands bras. C'est pour mieux te tenir, mon enfant. Et quelles grandes dents. C'est pour mieux te manger, cria le loup en l'avalant. Dans le ventre du loup, la grand-mère et le petit chaperon rouge crièrent si fort qu'un chasseur les entendit. Il tua le loup, lui ouvrit le ventre. Le petit chaperon rouge et sa grand-mère remercièrent le chasseur et la petite fille, jura qu'elle ne désobéirait plus jamais. Et voilà, à demain.